Gatho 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 cia mwanya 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 kunyita ugeni yoro rege ni ya gageto wadua wa mwagi na guwa mwanya nya wawo mwadhere ni kwe yumeriri ya geshaja makanitha ine ya roiro yo kenta sentro kwe IPCA mwena wa roiro na geshaja maa yeke kiu magatakate ka ashirika na pasta kana mahujia wa geshiko keu ashirika na mahiruro ni matoko ya na mawa machikoda pasta kanitheo na nyige pasta ole we kanitha osio ni alakoro akere ya biashiao tau tau kogo mauga matigo thoma rege ginya pastor sio ataumete kanitheo amu pastor sio dakoreto ake mataithia pastor sio akoreto akiria besha sio atare na ithero reke gutiga na video ga kona we murori ukoro kirora gicanja makira ke yumiririe kanitha ithio sio wa Saint Luke korea mwena wa Ruiru na yo kioro ukoro ukirorera nike ikorio gegethie na bere na murori do akiria no subscribe icon tarya bere watu kwa wago torana hamwe na idhwe. Ngeza tuwe kilathine mateno, wako rago we modo wa bere, kome ya mokera. Kira tene, mozo kemo kemo tuwe visto rene koto nyana na mwato nyana na vestere haa. Kwa kila wako dai komiko kia daise kukaro kwa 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 namanya Ko, masih kok hot ya?